Manikam Al-Hikam, Syekh Ahmad bin Muhammad bin Abdul Karim bin Athaillah Al-Iskandari, baliau pernah berkata di dalam kitab Hikam, makam ado terbagi dua. Yang pertama makam tajrid, yang kedua makam asbab. Makam tajrid ko apo? Samato-mato datang dari Allah, ibaratkan ula cinto manih, indak paralu bakarajo doh. Tibo, ako iko nan ka didapek, barati batua kecek Imam Maliki. Nan kaduo makam asbab. Nan makam asbab ko apo? Basabab mako manjadi, babijik makonyo tumbuah, kullu syai'in bisababin. Ako nan takah ko, iyo bausaho dulu mangko ka dapek. Kok iko namuah, barati batua kecek Imam Syafi'i. Ah, jadi tergantung situasi dan kondisi. Sadang di ma awak. Iko lah jaleh awak di makam asbab baru. Abah ambiak lo makam paling tajrid. Indak bakureh ko jo, awak tajrid je lah. Indak bausaho, indak, awak tajrid je nyo, manunggu je nyo. Kuruih galang-galang ka sudah nyo. Jadi kalau makam sabab, awak harus bausaho. Pi kok alah makam tajrid, anda baduak manuang je dah. Ah, jadi kaduo-duonyo ko batua, caliak situasi dan kondisi. Ah, jadi awak ibu bapak jan saliang manyalah dulu. Sudah tu kok ado nan ganjia, awak mungkin ndak dapek kaji sado e dah. Mungkin ado lo kaji dek urang ko. Sabuah dulu bapak mangadu ka ambo, "Buya, ambo sadang sumayang, Buya. Jadi, ado lo urang tunjuak manginggarik jo takah iko sumayang ah. Ado nan baputa bagai. Lai sah sumayang tu, Buya?" Nan kecek ambo nan paling indak sah sumayang apak. "Manga ambo lo indak sah, Buya?" "Iyo, manga bapak sadang sumayang tunjuak urang bacaliak-caliak." Jadi apak ko mampasalah urang jo pandai ko jo ko. Nan salah ndak tahu e doh. Ha, kan murah je tu nyo. Kalau itu nan ka dibahas, ampek mazhab yang muktabarah di dunia diakui oleh Nabi kaampek. Nan partamo, Nu'man bin Sabit, dikenal dengan Imam Hanafi, maningga 150 Hijriah, dikuburkan Kufah, Irak. Yang kedua, Malik bin Anas, dikenal dengan Imam Maliki, meninggal 179 Hijriah, dikuburkan di Baqi Al-Gharqad, kota Madinah Al-Munawwarah. Yang ketiga, Muhammad bin Idris As-Syafi'i, dikenal dengan Imam Syafi'i, meninggal 204, dikuburkan Pusbat Kahirah, Mesir. Yang keempat, Ahmad bin Ambal, dikenal dengan Imam Hambali, meninggal 241, dikuburkan Baghdad, Irak. Kaampek-ampeknyo ko diakui oleh Nabi. Kalau mazhab kito mayoritas Imam Syafi'i, baa bantuak tunjuak awak sumayang? Asyhadu an la ilaha illallah. Jan diturun-turunkan sampai sudah. Tu Syafi'i tu. Kalau Hanafi baa? Kalau Hanafi sudah nyo naiak, nyo turun baliak. Asyhadu an la ilaha illallah. Tu Hanafi tu. Kalau Hambali baa, garian talunjuak satiok manyabuik Allah. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Salamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah. Salamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lai tasabuik Allah, tunjuak manggarik. Kalau mazhabnyo Maliki baa? Kalau Maliki mulai tahiyatul jo tunjuak lah mulai bagoyang-goyang. Atau saudara tu, ha, tu, ha, tu. Ado nan baputa. Sah sumbayangnyo sah kalau dia mazhabnya Maliki. Yang tidak sah, awak lah jaleh mazhabnyo Syafi'i, tapi dek mancaliak tunjuak urang manggarik, awak lah sato lo. Ako ni ndak sah. Jadi oleh sebab itu, tolong pacik arek agek ganggam taguah yang mazhab kito Syafi'i. Baa mangko Syafi'i nan awak pakai? Karano ampek mazhab ko Imam Syafi'i ko lah nan sapasukuan dengan Nabi, Quraisy suku e. Ratusan tahun sabalun Imam Syafi'i lahia, Nabi lah mangecek jo tantang Imam Syafi'i ko. Caliak dalam kitab Majmu' Syarah Muhadzab, juz 1, halaman 11. A nan kecek Nabi, "Inna alima Quraisyin yamla'u tibaqal ardi ilma." Sesungguhnya ada orang alim daripada suku Quraisy, ilmunya memenuhi pelosok bumi. Ahmad bin Ambal pernah ditanyo, "Siapa orang itu, Imam? Ilmunya memenuhi pelosok bumi." Ahmad bin Ambal menjawab, "Siapa lagi kalau bukan guru kita Imam Syafi'i?" Sebab Hambali ko guru Syafi'i. Syafi'i ko guru Maliki. Jadi urang ko baguru-guru je nyo. Imam Bukhari pariwayat hadis, Imam Bukhari berguru kepada Ahmad bin Ambal. Ahmad bin Ambal berguru kepada Muhammad bin Idris As-Syafi'i. Muhammad bin Idris As-Syafi'i berguru kepada Malik bin Anas. Malik bin Anas berguru kepada Abu Zinad. Abu Zinad berguru kepada Akhad. Akhad berguru kepada Abu Hurairah. Abu Hurairah berguru kepada Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah berguru kepada Jibril. Jibril mendapat wahyu dari Allah, sampaikan kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ako darajat guru-guru murid. Jadi awak ibu bapak rahimakumullah, jan sampai awak diadu domba karano di iko. Jadi awak ko paralu konsekuen dan tanamkan keyakinan di dalam diri kito. Ampek mazhab ko, anyo ciek nan bakunuik subuahnyo. Atu mazhab Syafi'i. Maliki ndak ado pakai kunuik, Hanafi ndak pakai kunuik, Hambali ndak pakai kunuik. Kalau kito Syafi'i, jahar sumbayangnyo, bismillahnyo dijaharkan pulo di imam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Syafi'i. Kalau Hanafi dengan Hambali, bismillahnyo disirkan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Contoh siapa? Imam Masjid Nabawi Madinah dan Imam Masjid Haram Mekah Al-Mukarramah. Mazhabnyo adalah Hambali. Kalau Maliki, ba, Maliki ndak pakai bismillah sama sekali. Allahu Akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Itu. Jadi, kalau di Mekah Madinah, mazhabnyo Hambali. Sabananyo, ibu bapak, sabalun 1924 Masehi, ampek mazhab ko dipakai di Mekah Madinah. Yang kito banggakan, Imam Masjidil Haram, Imam Besar Masjidil Haram Mekah Al-Mukarramah, itu Syekh Ahmad Khatib Al-Minkabawi, urang Minangkabau. Kelahiran Koto Tuo, Kabupaten Agam. Imam Besar Masjidil Haram. Mazhabnyo Syafi'i. Kemudian yang paling tinggi, Syekh Muhammad Yasin Al-Padani. Kubuanyo dakek kubua Siti Khadijah di Ma'la, di Mekah Al-Mukarramah. Urang Padang. Tapi setelah kekuasaan 1924 dipegang oleh King Abdul Aziz, kebetulan King Abdul Aziz ko mazhabnyo Hambali. Mangkonyo tukalah imam ko. Yang berhak manjadi imam di Masjid Nabawi Madinah, Masjidil Haram Mekah Al-Mukarramah, itu bermazhab Hambali. Sabab nan manunjuak imam ndak rakyat doh. Kerajaan nan manunjuak. Tu mangko ndak tadanga bismillah. Itu. Meninggal King Abdul Aziz, angkek anaknyo manjadi rajo, namanya Raja Suud, juga Hambali. Meninggal Raja Suud, angkat anaknya menjadi raja, namanya Raja Faisal, juga Hambali. Meninggal Raja Faisal, angkat adiknya menjadi raja, namanya Raja Khalid, juga Hambali. Meninggal Raja Khalid, angkek adiaknyo manjadi rajo, namonyo Rajo Fahad, juga Hambali. Meninggal Rajo Fahad, angkek adiaknyo manjadi rajo, namonyo Raja Abdullah, juo Hambali. Meninggal Raja Abdullah, angkat adiaknyo manjadi rajo, namonyo Rajo Salman. Ko nan kini. Kalau Rajo Salman maningga, diangkek pulo adiaknyo Mukrim bin Abdul Aziz atau tiga orang, yaitunya putra mahkota. Mazhabnyo Hambali. Nah, itu. Jadi oleh sebab itu, ibu bapak, boleh berjamaah beda mazhab. Jan-jan beko sampai ka Makkah Madinah, beko nak pai lo ka musajik. Wah, di hotel jo lah sumbayang batun. Ndak tadanga bismillah ai doh. Jadi maha ongkoih tu pai lalok. Rancak lalok di rumah jo lai. Padahal di Masjidil Haram tu 120 kebaikan. 60 diagiahan ka dakek urang tawaf. 40 diagiahan ka dakek urang nan sumbayang. 20 diagiahan urang pai duduak jo dalam musajik tu. Duduak-duduak, tidua-tidua, dapek jo 20. Kalau sumbayang sinan duo rakaat, sarakaat, bara gadang eh, 100.000 kali lipek sumbayang di musajik awak. Jadi, ko dapek sumbayang duo rakaat di Masjidil Haram tu, lahia awak duo kali, maningga duo kali, iduik duo kali, mati duo kali. Baibadaik awak di siko, alun talawan duo rakaat di Masjidil Haram lai. Tu ka gadang pahalo neh. Tu mako sampai baabih-abih awak ka sinan. Ko ado ibu-ibu ka pai samo jo ambo, insyaallah 5 April. Lah dapek tadi dikabakan dek urang travel, kito barangkek umrah, Buya, tanggal 5 April. Insya Allah langsuang tabang dari BIM ko sampai langsuang ka Madinah tanpa transit. Ambo baru pulo baliak baru. Sabab ambo doa ambo itu, kok indak na kayo jalan tapi ka Makkah acok. Ah, kalau haji iyo sakali baru. Bi kalau umrah, lah maleh ambo bacarito. Baa mangko maleh bacarito, lah disusun kaki sadoe, disusun tangan, mungkin banyak daripado jari kaki, jari tangan lai. Ha, itu. Baa ado travel, Buya, ndak? Urang baniaik mambao ambo. Ambo baniaik lah untuak pai. Tu mangko sampai basuo. Ai, ko tibo lo telepon ai. Patang lah tibo lo di Emira Mekah. Bulan puaso, Buya, kami umrahkan 32 ari. Ambo kabakan ka jamaah di pesantren, dibayia manangih. Awak kalau bulan puaso ndak doh, Buya, pi lua itu pai, pailah, Buya, bulan puaso ndak, ambo unduran. Jadi doh ambo. Ambo unduran lo baliak, indak jadi doh. Lah tigo kali mangko nyo tarimo unduran ambo tu. Lah sudah nyo tarimo, tibo lo telepon. Nan tiket ndak anguih doh, Buya. Bilo nan katuju doh, Buya. Ah, jadi ko ado lo ciek travel 5 April. Jadi ko ado nan ndak pai jo ambo, atau lo capek dimandaftarkan. Tapi ongkoh bayia sasorang. Oh, tantu iyonyo. Lah. Iyo bayia sasorang. Sadangkan awak diongkohan urang, ah, tando awak kurang pitih. Kalau ungku ko apolah nan ado deh. Ah, kan itu nah, ungku ko nan paralu dek nyo urang naiak pasawat, inyo sato lo. Mangawan urang sumana pai ka Madinah tu, tapi inyo tibo lo di sinan. Ha, itu. Ko ado ibu bapak nan ndak jo model ambo. Alhamdulillah, ambo langsuang mambimbing di Makkah Madinah tu. Langsuang ambo mambimbing tawaf, langsuang ambo mambimbing sa'i, dan seluruhnyo langsuang jo ambo. Kecuali beko pai umrah, ziarah, tu di ateh gaidnyo ado di ateh. Tapi maimami seluruh, tu tangguang jawab kito. Sampai lo babaliak-baliak. Sampai lo manasik di siko, tanpa mamungut biaya, tetap jo kito. Ah, jadi itu. Ah, manasik Lubuak Aluang. Lubuak Aluang tu kan ndak jauah dari siko doh. Kok ndak ado nan maambek-ambek, wah, nampak je. Iko deh banyak nan maambek-ambek, ko nyo mako ndak jaleh. Sahinggo ambo manalepon ungku je tadi. Kama ko ungku je, bo. Luruih je. Mu tapikia iko nak batang aia ko luruih je ko je. Luruih je lah je. Alah basobok lo ciek simpang SD 28. Ko lah simpang lo ciek ko, luruih je lah je. Ha, ambo tunggu di tapi labuah. Kio luruih-luruih. Ha, mambengkok saketek tibo di siko. Alhamdulillah, sampai juo di siko. Alah. Ah? Alhamdulillah, kalau nan sadang bakini alah, tapi kalau dulu ndak ka disabuik. La ilaha illallah. Kalau kini rancak daripado jalan di lalu lintas Padang Bukittinggi. Sabab dulu, kudian itu babangun daripado itu, tu nyo rancak. Kalau dulu ambo tes, mulai simpang PLN ka pondok, alah tibo urang di Sicincin, ambo alun jo tibo di pondok lai. Padahal sakilo satangah je. Ah, kalau kini ko lah panah ambo etong 5 minik. Masuak simpang PLN tu, ka dakek mambuek tembok tu. Kok pai ibu-ibu apak-apak ka Lubuak Aluang, caliak di sinan simpang PLN Tapakih, dakek MAN tu, masuak ka dalam urang suko mambuek tembok tu, nampak beko gerbangnyo Pondok Pesantren Nurul Yakin Sadaniyah. Ah, tu masuak ka dalam pesantren kito. Anak murid e nan dari siko alun ado lai. Mudah-mudahan tahun bisuak ko, kami tunggu di sinan. Alhamdulillah, kalau di lua lah banyak santri kito. Tapi nan dari iko Guguak Ampalu namo e. Alun ado lai. Mudah-mudahan sudah iko ko ado dari Guguak Ampalu. Alah, amin. Amin alah ciek. Ah, tu. Jadi ko kaji lah lamo ko mah, nan perkenalan ciek dulu. Nan ambo kan lah nampak dek awak kini. Kok basobok nan takah ambo ko, iyo ambo urang ko mah ko, jan ragu lo lai. Indak ado ge ko do bayang-bayang, iyo ambo ko mah. Ambo ciri khas ambo takah ko. Ciri khas ambo takah ko. Pakai sorban. Ah, pakai nan takah ko. Kadang-kadang pakai saruang, baju koko. Tapi nan jaleh takah ambo ko bantuak sabasuo, iyo ambo urang ko. Jadi kok ndak tasapo dek ambo ge, awak bisuak tolong ingekan ambo. Alai lo, ndak lupo ko. Ah, di sinan ah. Ambo kadang-kadang kan dek awak banyak ko sakali basuo, indak tasapo beko. Nan awak silaturahmi ko disuruah dek Nabi. Nah, kok namo Muhammad Jali Sadana, gala Tuanku Sinaro Mangkuto, nagari asa Pasaman Barat, Sasak, ambo cucu daripado Buya Sasak, Syekh Muhammad Yunus bin Abdul Latif. Ko ado urang ziarah ka Pasaman, ka tampek Angku Sasak, namoe di kapa, mako ambo cucuak e. Ah, tapi inyo tingga di sinan, ambo tingga Lubuak Aluang. Inyo lah maningga, ambo alhamdulillah sampai kini iduik jo baru. Ah, itu. Bara ambo lamoe dalam Padang Pariaman ko sajak tahun 2000. Barati lah ampia 20 tahun ambo. Atu mangko bunyi ambo di urang Piaman je nyo. Ndak bunyi urang Pasaman dah. Ah, kok dapek ciek-ciek, tidaknyo mano nan lupo wak. Ayo tabawo jo Pasaman. Ah, itu perkenalan namo tu mah. Ado nan ka ditanyo lai? Tanyo lah, ambo sudah lai. Awak bisuak ka bajago lo. Alah tangah 2 jam mangaji, nan biaso ambo sajam ko lah pamuah ambo ko mah. Nan biaso lah sajam nyo ko lah sangaik pamuah, namo tak sakali-kali basuo. Lah. Ako suku ambo Jambak. Atu mangko kamari ambo. Dek dunsanak awak ado di siko. Jadi nan suku Jambak, gala Tuanku Sinaro Mangkuto, Datuak Sinaro Mangkuto. Jadi dulu Datuak Sinaro Mangkuto daripado Tuanku Sinaro Mangkuto. Ah, jadi gala awak sorang diambiak lo dek awak baliak. Ah, lah. Ah, itu. Urang rumah ko, ambo bawo. Ambo acok urang rumah ko ambo bawo caramah, karano ambo ndak sempat kadang-kadang untuak bacaramah di rumah. Ah, jadi tangguang jawab awak, "Ya lazina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Wahai orang beriman, paliharolah diri kamu dan keluarga kamu dari narako. Jan beko urang dicaramahi, anang keluarga awak, indak. Tu mangko dibawo. Anak nan dibawo doh, anak lah limo urang. Ha? Indak. Jan beko salah sangko lo. Mako lah pai rumah ko takuik kuku ka bini surang lai. Anda itu ke ko doh ko? Indak. Ah, alasan itu, sukarano awak mambagi kaji ko nan disuruah dek Tuhan ka keluarga awak jo diri awak. Jan-jan beko masyarakat dicaramahi nan di awak indak. Ah, kasudahnyo masuak narako jo awak. Ah, itu. Hanyo salah paham lo, iko pancumbuan ko. Nah. Ambo nan mambawo mah. Lah, ni tutuik lai. Apo ilai? Jadi, anak-anak batinggaan jo anak santri di pesantren. Ah, kalau anak lah balimo, sorang laki-laki, ampek padusi. Anak laki-laki nan sorang tu innalillahi wa inna ilaihi raji'un, lah maningga. Ah, tingga nan ampek nan padusi ko. Tu adat kami. Ah, barati untuak induak ajo bagunyo. Untuak awak lo dado dah. Lah, atu perkenalan. Apo lai nan ka ditanyoan? Apo? Pi kalau nan batanyo ni yo nan bamanfaat. Wadoh, lu kada batanyo, pisi dak doh dah. Wah, tanyo ciek Buya, ah, tu, sia nan manyunaik Nabi Adam? Manga nu itu nan ka ditanyoan. Sadangkan manyunaik ayah, ojo ndak tahu sia urang, dah. Ah, manyunaik Nabi Adam lu nan ditanyoan. Ah, tu asiang-asiang jo tanyo namo tu. Nyo nan ditanyoan ko yang bermanfaat. Alah. Ah, itulah kaji dulu, ibu bapak rahimakumullah. Mudah-mudahan sapanjang kaji nan babaco ko, ah, masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik. Boneh naiakkan karangkiang, ampo tinggakan di balerong. Salah dek ambo nan batanam. Nan elok baolah pulang, nan buruak campakan. Namuah campak nan buruak ko, Buya, tibo di rumah kalian lubang, masuak nan buruak tu ka dalam lubang. Ah, nan buruak tu ndak ado masuak ka dalam lubang doh. Apa gadang lubang jo awak-awak ge masuak ka dalam lubang tu. Ah, insya Allah ilang kasado alahnyo tu, ibu bapak. Lah, ah, itulah kaji ambo dulu. Kok ado tasingguang parasaan ibu bapak, tolong agiah ambo maaf sagadang-gadangnyo, jan sampai ambo mambawo adas pulang. Iyo toh? Lai diagiah ambo maaf. Mungkin sekian dulu. Terima kasih semua perhatian. Mohon maaf atas semua kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ceramah agama yang disampaikan oleh Buya Jali Sajana. Semoga apa yang beliau sampaikan bermanfaat untuk kita semua. Amin, amin ya rabbal alamin. Baik teman-teman, cukup sampai di sini dulu video kita kali ini. Jangan lupa like and subscribe, dan jangan lupa nantikan video kita berikutnya. Bye bye.